Ssalamu ɛlikum. Ɣaneɣ di tmurt-nneɣ ttiqa wa teqqim ca, u yat aɛerras mara yeqqes asufiɣ-a, a yeddakkar itxayyar zeg ufiru. Ijj n tteqrir tegg-it ddewla, rbanku ameqqran i ɣaneɣ da di Lmeɣrib. Ktar zi 400 milyun uru, 400 milyar derhem n tenɛacin, n tmenyat, yessufɣen iwdan zi rbanku, ṭaḥen ɛam a sidi txemmaren-tent di tudrin. Ad awem-carḥeɣ ktar. Imeɣrabiyen ḍewren feqden ttiqa di rbankawat. S manayenni, ṭaḥen ɛam a sidi jemmɛen agra-nsen, niɣ ttawin-d arrezq-nsen, wa t-txemmiren ca di rbankawat da di Lmeɣrib. La, ṭaḥen teggen-ten ɛam a sidi mamec ḍewren di ljara'id, di tudrin. Jar ḥyuḍ, jar lewṣar, lmuhim. Ṭaḥen txemmaren agra-nsen di taddart, wa t-tiwin ca ɣar rbanku. Mant ssabab? Mamec qqaren, billa feqden ttiqa. Subḥan Llah lɛaḍim, umi confiance wa teqqim ca, niɣ ttiqa wa teqqim ca di tmurt-nneɣ, ra d rbanku yeǧǧa iwdan tuɣa ṭaḥen srusan dayes arrezq-nsen, rexxun ɛic arma neẓra billa arrezq-nni ṭaḥ tkessit-it zi rbanku, ṭaḥ tegget di taddart, qqar-as ɛla laqal nuh di taddart, xezzaɣ dayes, qa diha nit i rbanku, teggdeɣ ad yas ijj n nnhar niɣ ijj n tsaɛet, ad ijemɛen agra-inu marra, ktar anhu tuɣa iḍhar di rechur-a yeɛdun, aṭas n wudan tuɣa neṣben xasen, aṭas n wudan tuɣa yersen arrezq-nsen, aṭas n wudan tuɣa ṭaḥen ɛam a sidi kessin-asen tmenyat zi rbanku, nihni tuɣa wa tfiqin ca, ar dɣi aren lexbar billa ṣafi qa tinɛacin-nnec ɛam a sidi, qa kessin-ac-tent, u aṭas n wudan qa yewqeɛ-asen manayenni, laktariya iwdan yetxeddamen deg tilifun. Ṭaḥ ticcen ɛam a sidi raqem lḥisab-nsen, niɣ txettcen, niɣ ṭaḥ ssaɣen ca n ḥajet ammu par internet, niɣ zi l'internet, zi barra, ssnen ɛam a sidi iwdan min teggen, tadfen-asen ɣar application n banku, jemmɛen-asen agra-nsen marra, u mac d awem-nniɣ anhu Lmeɣrib yenna billa manayenni yeqseḥ, mi zik nuqa tessnem billa tmenyat mara ɛam a sidi nruḥ nkessi-tent-id marra zi rbanku, qa yetweqqeɛ ijj n lmuckil d ameqqran, u d ameqqran s waṭas, s manayenni nniɣ-awem, ttiqa qa wa teqqim ca. Amma di lweqt-a, niɣ di zzman di nettɛic, wellah lɛaḍim aytmatneɣ, nɛezzu ijj n ḥajet. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. Ɛafakum init amin. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. Bnadem wa iɛezzu agra, wa iɛezzu tinɛacin, wa iɛezzu ijj n ḥajet, la. Itettar ṣṣeḥḥat, u itettar billa xmenni ɣa yemmet, xmenni ɣa yaggweḥ, xmenni ɣa naggweḥ marra, a naggweḥ in ca Llah taɛala s ijj n ccahada, وهي أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Tɛezziɣ ijj n ɛa'ila, ijj n ṣṣadiq-nneɣ, fi lḥaqiqa umi sriɣ min das-iwqɛen marra, nejmed. Wellah ila aytmatneɣ nejmed, wa tessnem rexxu min iwqɛen. Aɛerras-a netta meskin tuɣa itiri di Hulanda, u beḍḍebt di Rotterdam. Yaggweḥ di 28 di char n 7. Netta, tamɣart-nnes, tuɣa ɣas tnayen n tarwa-nnes. Lḥemdulillah, teɛjeb-as ijj n taddart ɣar jjihet n Nnaḍur, u beḍḍebt di Ɛarrif. Ṣafi, d wenni netta yiwi-t uma-s, tamɣart-nnes meskina teɛjeb-as, wellah yeḥsen ɛawen taddart-a. Yenna ṣafi d wenni netta, ad ɛeqbeɣ ɣar Hulanda, ad aggweḥeɣ char-a, yeɛni char-a di neǧǧa, ad aseɣ. Am nit, simana-nni yeɛdun, yus-d, mi d-yusa, minzi umi yeẓra tamɣart-nnes anhu teɛjeb-as taddart-nni, igga kis akk uɛerras-nni, as-yeɛder ca n leḥwayej, stenni as-ikemmer tinɛacin-nnes, akis-yar lecɣal-nnes, ad yeɛqeb. Yaggweḥ-d aytmatneɣ di nhar n lḥedd. Yeɛni waǧeb u lḥedd, lḥedd-a yeɛdun. Lḥedd, letnayen, tuɣa igga kis akis-yari, aɛerras iḥess billa ixef-nnes wa yeǧǧi bu mliḥ. Ikka-d ɣar nhar n letnayen, yenna-as uma-s yallah a nari, yenna-as weddi qa tḥessiɣ ixef-inu wa yeǧǧi qaɛ mliḥ nhar-a. Yenna-as maca awi-ɣ ɣar uḍbib niɣ ca n ḥajet, yenna-as la, wa aɛerras mec d-yettɛawad uma-s, ini meskin ɛemmas wa yehric. Di nhar n letnayen mec d awem-nniɣ. Nhar n letnayen iḥess billa ixef-nnes wa yeǧǧi bu mliḥ, s tjiret, yenna-as maɛlic, ar nhar n ttlata a nari, nhar-a ad ɛyiḥeɣ, wah, ṣafi d wenni netta, yeqqim yefḍa, yemmun s wakk lɛa'ila, akk aytma-s, tamɣart uma-s, tarwa-nnes, tiwecca nhar n ttlata, trajan ɛam a sidi, ad aḥ ad arin. Am nit, yessekkar-it ɣar ṣṣbeḥ zik, aɛerras yenna-as nhar-a n ttlata qa-yi mliḥ, s nzeggiḍ-nni di wana ḥa nari. Yenna-as i uma-s izza ɣar ṭumubil, nec ac-d-ḍfaɣ. Ṣafi d wenni netta uma-s izza ɣar ṭumubil, traja uma-s-nni ɣas d-yeffeɣ, ḥuma mec d awem-nniɣ, ad iraḥ ad isex taddart-nni ǧǧan di Ɛarrif. Aɛerras aytmatneɣ, yufi-t meskin yeqqim ammu x lkursi. Uma-s-a, min das-tɣir? Tɣir-as uma-s qa yeqqes-as uzeǧǧif, yeqqim ammu iɛemmed, ṣafi d wenni netta. Akkar a Karim, akkar a Karim, mic yuɣin a Karim, arma yaggweḥ, mani ɣa naggweḥ marra. Aɛerras mec d awem-nniɣ, yeẓra taddart di char n 7, yaggweḥ-d a t-iseɣ di char i di neǧǧa. Anhu char 10, ma 11. Ssnen aytmatneɣ, mul amana, dda amantu. S manayenni nniɣ-awem, اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. لا حول ولا قوة إلا بالله. Amma lḥal di tmurt-nneɣ mec d awem-iniɣ, lju qa yasinu, walakin anẓar walu. Lḥemdulillah, yukta cwayt n wenẓar di, mec as-qqaren, f ayḍ-nneɣ, tamurt qa tuɣa tuf cwayt, u lɛuqba in ca Llah ɣar iyyam i d ɣa yasen. Qa nniɣ-awem, tamurt-nneɣ kul lweqt s lweqt-nnes. Lweqt iḥuriyen, kulci yessawar x uḥuri. Lweqt n ddelliɛ, kulci yessawar x ddelliɛ. U lweqt n zzect i di neǧǧa rexxu, kulci yessawar x zzect. Ammu yegga lḥal. Lmuhim, qqimet akid-neɣ, ad awem-qerrbeɣ kamira ḥuma txezzarem s tiṭṭawin-nwem mamec yegga ssuq n Uzɣenɣan, niɣ lḥal di ssuq n Uzɣenɣan, di nhar n letnayen. Di like-nni ḍaruri, u yalla ɛla barakat Llah. Lḥal d wanta aytma d yessma di ssuq n Uzɣenɣan di nhar n letnayen, qa yasinu ɣar ṣṣbeḥ, walakin qa yanẓar walu, wa d-yu ya Rebbi, amma ya rrawaj, tujjar ha qawm qa tsettafen sselɛat, Lḥaraka tḍɛef cwayt. Fi lḥaqiqa, Allah yeḥsen ɛawen, rebda qqaɣ rhad-nni, bila di lweqt-ani, di zzman-a iqseḥ tsewweq 30 di simana. Ktar zɣen ɣas tnayen n sswaq, ɣas retnayen, am nhar-a, ɣas nhar n lexmis. Di nhar n lexmis itɛemmar mliḥ. Di nhar n tnayen, tiri taswiqt waha. Mamec neqqar s tmaziɣt-nneɣ, iwdan ma tsaɛfen kuzina waha, niɣ ma yezmer ad tsaɛfen kuzina waha, qa ccɣel wa iqeṭṭi. Uqbel, in ca Allah, i ɣa nehwa ɣar ssuq, ad nexzar rḥal mamec iga marra, ḍaruri ad ggeɣ ijj n ttehni'a, ad iniɣ i aytma d yessma irebḥen di lintixabat di Biljik iḍennaḍ, a sen-iniɣ mebrukum, lḥemdulillah aṭas Irifiyen, Trifiyin i ǧǧa ṣewwten xasen, aytmatsen u qa rebḥen, u min baynihum tawmat Muḥemmed Lḥemmuti, d win ijj nnatija taṣebḥant, u taṣebḥant s waṭas, u ra netta iḍennaḍ ifaḥ, umi k-isbedden aytmas, u lḥemdulillah aytmatneɣ, u lɛuqba in ca Allah ad mɛawanen deg wayen jar-asen, ad munen, ad ggen fus deg ufus, ḥuma minzi aytmatsen dinni di lxarij ḥdajen lmuɛawana. Iḍennaḍ lintixabat di Biljik, ma ca Allah, iwyen-d Irifiyen laṣwat d imeqqranen, zeɛma ṣṣaraḥa waha, u ra nihni farḥen umi kisen bedden aytmatsen. Walakin neqqar-asen, qa ta d lweqt, niɣ ta d tsaɛet, in ca Allah 4 snin i d ɣa yasen, ad tesbeynem ixef-nwem, ad tbeddem ak aytmatwem, u yeɛni neccin neqqar-asen mra sqaqben xawem tawwart, a sen-taẓmem, a sen-tesḥessem, a sen-tesrem i lmacakil i ɣasen marra, ḥuma in ca Allah ma nneɣnit, maci tqeɛɛdem am rexxu, ha tqeɛɛdem ɛawed double marra in ca Allah. Ma yemmi llah. Yalla aytmatneɣ, rxu nhewwat ɣar ssuq s wadday. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. Ya Rebbi, in ca Allah, ad yili cwayt n unẓar. Mizin dum ɣa iniɣ, tammuh-nneɣ teḥdac, tammuh-nneɣ tuf. Wa qawm ha rḥal mamec iga di ssuq n Uzɣan, amec dum qqaɣ rebda, qiṭaɛ n jjmert. Ssa lixwan ssaɣen sselɛet-nsen, ḥuma ad ɛawden ttijara, u tasen tiḥuna, u tqeɛɛden ra zinnaḍ, tqeɛɛden ra baɛḍ lixwan ra zinnaḍ, ssaɣen ssa leḥwayej. Minzi ma tiri lḥajet d ṭṭri. Lxuḍar, tura ttaman itiri ɛawed ttaman d aṣebḥan. Qa tura ad nhuq mni ɣa tesɣed s jjmert, rebda tawi cwiyt n ttaman d aṣebḥan. Ha qawm tbarek Allah, ma kayen ɛama sidi ɣar leccin, umi leccin d lweqt-nnes, d uḍir, baṭaṭa, kulci mujud. Illa di nhar n tnayen mamec dum nniɣ, wa ǧi bu ca n ḥaraka tameqqrant. Tiri rrawaj ɛla qedd lḥal wa. Qa 30 di simana tiri cwayt iqseḥ. Iḥsen ɛawen wi ɣa isewwqen aytmatneɣ rxu di zzman-a, 30 di simana. Qa mra tsaɛfed kuzina, qecdin-nni wa qa wa tqeṭṭi. Ɛeddi s tced nhar-a, ad tekkat icca ɣa ṣṣbeḥ u teǧǧuẓ. Lmuhim aytmatneɣ, qawm ssa ɣa nhewwat in ca Allah. Swaɣ-awem cwayt jjmert waha. U ssa i tekkiɣ nec rebda. Ssa i kwiɣ direct ar ḥmaṣaɣ in ca Allah ɣar lqiṭaɛ lbeldi. Mani znuzan iyaziḍen-nni d iqenniyen d ifiǧusan. Stenni, ad raḥeɣ in ca Allah ɛawed, ad xzaɣ mamec iga ɛawed, waca n rrxa, ma la. Rriḥt n lqahwa aytmatneɣ ɣar ṣṣbeḥ. Lqahwa qawm mani s-tekkes zeg xiḍan. Zeg xiḍan i tɛeddu rriḥt-nni n lqahwa, ma ca Allah. Lqahwa, hada, lqahwa tabarcant. Wa qawm aytmatneɣ tawwah n ssuq. Isqa rḥal. Xanni ɣa ma rrawaj marra yeḍɛef, qa Allah yeḥsen ɛawen. C'est normal. Nhar n tnayen ɛla ḥal rebda nẓar ramu. Tawmat ɛuma. Mamec tǧid a uma, mliḥ cani, niɣ isqa rḥal a uma, s mic temsar. Iwa, d acu ɣa iniɣ, yesmeḍ rḥal, yesmeḍ rḥal. Riɣ tigin. Tinɛacin. Ijj n tteqrir iggi f Lmeɣrib iḍennaḍ, inac iwdaren ṭaḥen ssufuɣen xu tinɛacin zi rbank u ṭaḥ txemmarent fi hadda. Wallah lɛaḍim. Ktar zi 400 milyar dirham, 400 milyun yuru. Wallah qa tinɛacin mujudin, illa bnadem yetxemmar di hadda. Maca ma yemec msa ma ttixa walu rxu di rbank awatn, ittegguden ula s-ntawyen. Awa. Itteggud xa rrezq-nnes. Allah yeḥsen. Uni lmuckil, xu mra truḥeḍ ɣasen, acini cmi d ac ɣa nekk. Teqqimeḍ ɣa zéro. Teqqar-as ad tgeḍ i hadda, teqqar-as ad tgeḍ i hadda, xezzaɣ ḥsen. Nican ay tbaḍ qbel, iqqar-as tinɛacin-inu, xezzaɣ ḍisent tiṭṭawin-inu, ḥsen zi ma. Cḥal, ɛam aksa. Ktar, cḥal umi ruḥen tabɛa da, cḥal wa, udan ruḥen-asen tinɛacin, ɣac n xaṭa, d ameẓyan s tilifun, wa win-as rrezq-nnes marra. Allah yehdina, wa d uma tɛuma, tcekkar ica uma. Ḥafiḍak, ɛemmi Saɛid, smana ini ttixa walu, yak confiance d war walu. Cḥal umi ruḥen nican. Sidi ɛemmi Saɛid, lɣalaṭ i tɣi tuqiɛ ɣa umezwaru, niɣ la qec kulci s tilifun. Dni rebɛa di tadf ɣac n ḥwayej amu di internet, kda. Sni ɣac d-adfen, aca win rrezq-nnes marra. Minzi bnadem di lweqt-a, mafi, wa xezza dayes. Qadini, qa rxu wa yeqqim ca d ccefra-nni n zzman, rḥam agi naci ifassen di jjib, bac ɣa win tinɛacin. Tacaric ɣazi haddahen. Min d acqa. Aspar internet wa. Maca nhar xa beɛd ɛemmi Saɛid nhar-ana. Tura ɣ ssuq nhar yesqa, ijj n sskat. Ya Rebbi di lqebur. Aqt ɣa ya Rebbi teɛder. Wallah. Awal s lqaci s tmaziɣt-nneɣ. Aqt ɣa ya Rebbi teɛder. Wah, lqast ya Rebbi di lqebur. Iwa, nniɣ-ac, lḥemdulillah ya Rebbi. Cḥal tga tumɛet ica beɛda nhar-a? Tumɛet ica, cḥal n Sufyan, Qum iḍ tga nɛam a sidi, 13000 s jjemt. Cḥal tga s ukilu nhar-a? Tqeṣṣan ma ytara yac beɛda ma walu. Walu. Walu, tumɛt-ic lla, ca n ḥact nneɣni. Ca n ḥact nneɣni, yar tumɛt-ic iqqar-ac lla. Xalti Faṭima, Llah iɛawen. Xalti Faṭima, qa cta bu timǧarin. Iwa, qa normal. Iwa, mecḥal tegga nhar-a s ukilu? S ukilu ɣas 12. 12 duru. Rxar-a ǧeft? 9 ddrahem. Ǧeft min tira n rɣabt tani? Wallah ma sseqsiɣ a Sufyan. Nekk n rɣabt, nniɣ-nni n ddwiriya tiri ɣas cwir d abarcan. I xizzu nhar-a mecḥal igga? Xizzu 10 duru. Xizzu aqum igga 10 duru. Mac tura ma nwer athmina di tmurt-nneɣ. Ma iɣra, ma yar rxir ferfer. Aqc lferfer Agadir. Ferfer Agadir ufella ɣra iwc lla. 14. 14 duru. I lxar-a rebṣer? Rebṣer 6 duru. Rebṣer aytmatneɣ aqum igga 6 duru. Iwa teqqan ɣ yemma-s iḥenjan, iǧǧa qa deg wussan-a ɣad iḍha ṭṭriɛat. Ad taf da bu frigo, ad taf baṭaṭa, cɛal ad yiri cwit n unẓar, wa ad yiri nɛam a sidi ɣar. Mecḥal tegga? Mecḥal tegga nhar-a? Tegga 12 duru. La, la, bla ma d yawi ca n ḥact ṣṣbeḥ. Bla ma d yeɛni duru niɣ tnayen. Ad iseɣ ict n ḥact deg umcan-nnes. Trit tamamit-nni yak, xamis dini rebɛa, ad ɛemman-nni. Iwa, lḥemdulillah. Anza bu pastilis, bu pastilis bac ad nesmeḍ. Ɣax ma yettiri tesmeḍ, pastilis tegga automatique. Ma wani ɣella. Iwa ad nessaɣ cwayt n watay, irq fihen cwayt uraẓi, ma wani ɣella. Ad tecc, ad tesweḍ, iwa Ṛebbi yanza, ncallah. Ncallah ad yiri cwayt n unẓar, ḥuma pastilis ad tuya. Ḥuma tḥerrek cwayt. Qa kulci tettyaẓẓa di ccerq xuz n uɣrum, niɣ lla? Iwa, normal, ɣa man di ttekkar. Iwa Ṛebbi yarzeq, ncallah. Llah ijib ttisir. Xuya Ɛebdelqader, mac teǧǧiḍ a uma? Mliḥ cani. Bixir, ṣṣeḥḥa mezyan. Mac teǧǧa lǧu beɛda d lḥerk? Isqar ḥar, ma nettegga. Ɛad ṭṭsen ɛad, ɛla ḥal, xuni ɣac, ḥra ḥar d azyen ɛad iwḍan ṭṭsen. Qa haci njem ṣṣbeḥ, ṣafi, wa tegged walu. Haci njem aytmatneɣ, yeɛni neccin neqqar-as lweqt-nni n ṣṣbeḥ, ṣafi d wenni netta. Truḥ ddays. Awa, bna waqt nettekkar zik ma tesdi lxarat, nitri d nnacaṭ. Ha lɛwin d asemmaḍ, ha lfawaid, ha tqeṭṭiḍ lɣarad, uzid, uzid. Iwa, lḥemdulillah, lḥemdulillah. Maca beɛda sselɛa mawjud, yak? Iwa, wa, cwayt, cwayt. Maca tban-id mliḥ, iyaziḍen, kulci mawjud nhar-a. Xa mawjud, aytmatneɣ, ci yezmer yazzu ca n ḥact, nɛam a sidi, ad yaf lxayrat mawjud. Iwa, ya Ṛebbi yarzeq xuya Ɛebdelqader. Ya Ṛebbi ttisir a uma ɛizzen, ya Ṛebbi min tmenna. Ccabab ha qawm, tbarek Llah. Ccabab-nneɣ mac teǧǧam? Mliḥ cani, bixir. Akin waḥed Sidi Ṛebbi lɛalamin. Xuya Samir, ca n sselɛa mawjud, ne? Mawjud a xuya Sufyan. Lḥwayej mawjud, yak? Mawjud, illa ɛad ṣṣbeḥ tura ɛad. Sselɛa ɛad, ha? Ya lɛadi tebda ɛad ccɣel, ha? Lḥemdulillah, qa twariɣ zeɛma. Awa, yalla ɛad lixwan aqum qa testafend sselɛa. Maca sselɛa mawjud. Ha iyaziḍen, ha iqnenniyen, ha ibabuḍen, kulci min txeṣṣ, nɛam a sidi. Iḥcahna. Ɣir kulci mawjud, lixwan, marḥba bikum. Ha qawm, ha. Tbarek Llah, sselɛa qa ɣas ndani nasi. Iwa, tbarek Llah. Aqaw nɛam a sidi, ha iqnenniyen. Ura tbarek Llah, nhar-a dani tatin nɛam a sidi, ra d idban a xuya Samir, yak? Ra d idban nɛam a sidi. Idban 30 duru. 30, 40 duru, cek tesɣid. Lmuhim, kulci mawjud nhar. Yak xalti Faṭima nhar-a tsewweq. Xalti Faṭima, min tessiwid? Ha? Tgit deg ubuqar. Xalti Faṭima tegga iɛelɛul deg ubuqar, aytmatneɣ. Cḥal ɣam da? Ɣam da tnayen? Tnayen, wac ad ɛrif hada. Ncallah, ixni timǧarin walu? Awa. Min teqqar? Oh, ya xalti Faṭima. Tini nkura wa tini xṣan. Wa. Tbarek Llah. Wa ssmict temsara ya timǧarin walu, xa. Walu, tini nkura wa tini kaṭfent waḥri. Aytmatneɣ, inum sselɛa nɛam a sidi timellalin nhar-a, xalti Faṭima, sman ssabab tennum walu meskina. Da tajahnem ɣas da cwayt cem walu. Iwa, iwa, iḍebbar-as-d, iḍebbar-as-d. Ijj n ssiyed nhar-a beɛda ijj n baraka, ɣa ɛezzi tseyyeb, nhar-nni n lexmis. Armi d nhar-a i t-id-ksiɣ tlata i tkent. Da tlata i tkent, aqama beɛda Hacem, bismillah. Ḥuma tẓa tamɣart-nni, qa d tamɣart meskina, ḥuma tessen bili yarzeq nnes, qa tksit wa mizit ɣa jiddi-nni ɣa ɛezzi tseyyeb meskin. Iwa, ya Ṛebbi yarzeq, ncallah. Llah ijib ttisir. Qawm, qa temneɛ lbaraka. Nesma ɣa mcan tmeǧarin beɛdani. Ɣas cwayt. Wac ssimani zdebbat cba beɛdani ɣa bak. Iwa, tejja meskina ict temɣart nhar-a ɣa ɛezzi tseyyeb. Itzid ṣɣir. 5 d uzyen. Ma ssemni tesɛa tufit n tqat wari ɣulu tuqririn. Tiwid-as-d a uma ɛizzen, ac iḥfeẓ ya Ṛebbi lɛalamin. Ɛafak a uma. Meskin, ɛafa. Tijari da mezyan, ma ca Allah. Ma tyawa ca n tmeǧarin di haddatna. Niɣac, tyawa ca n tmeǧarin. Ma ca Allah. Hadi qaɛda tijari. Hadi iḥfeẓ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Qa bnadem niɣac, xmi tiri yecḍa, tiri yecḍa zi mẓin. Aytmatneɣ, bnadem mara yecḍa. Wa, nɛam a sidi. La, la, Kuc ass ad iqaber tilifun. Kuc ass ad iqaber aqedduḥ-nni n tilifun. Zeg wami d ɣa tenqa ara ɣa teɣri. Tɣuri-nnes, ak ssuq, ak kulci. Wah. Ak ladab, wah. Ncallah ya Rebbi, ncallah. Ad Rebbi yarzeq, ncallah, amni ljamiɛ. Amin, amin. Meskina tamɣart-nni d am-t-ijjen ɣa ɛezzi tseyyeb meskina. Nhar-nni n rexmis wa iwyeḍ ɣ ca, niɣ-as nhar n tnayen ass n tekca. Iwa, kif kif, am rexmis, am tnayen. Zizi, maca n tmeǧǧarin beɛda dinni mujuden? Cwayt, wah. Ɣrant cwayt, lla? Ɣrant cwayt, g ussan-a tyaziḍin, wa tɛawed tebdel ccta, tesmeḍ. Walu. Walu. Lqewwa ijj n 30. Sakit. Twariɣ annahu nhar-a umi nḍeɣ di ssuq, twariɣ tiqririn. Wa tiqririn, wa. 5 duru d wezyen, 5 duru. Iwa, ma ɣa t-yawi cani, niɣ acḥal i ɣa c-din ihedda. Simana d ɣa yas nɛawed sehwat. Ncallah ad yawi meskin, ncallah. Aqawi thedder, aṣɣar tajir. Ad t-yeḥfeḍ Rebbi, ncallah, i lwalidin-nnes. Amin, ncallah. Ncallah, Allah yeṣleḥ, ad iɣa, walakin tɣuri, wa teṭṭic tɣuri, ha? Ṣafi, amin. Tijara d tɣuri, tnayen. Tijara d tɣuri, kcac nɛam a sidi ɣayita. Kcac txaxxat. Lḥaraka niɣ cwayt ad tiri, ncallah. Mliḥ, ncallah. I xalti Yamina, ma ɣas n tmeǧǧarin? Ɣas cwayt, drus. Ad qqim, cima xalti Yamina, ha ɣa. Lbaraka, i ɣ-twejjemt ini hemɣat-nni, bismillah. Xalti Yamina, mac tǧid, mliḥ caniɣ? Bixir, ṣṣeḥḥa mezyan. Ha, qacem mliḥ, ad t-yeḥfeḍ Sidi Rebbi lɛalamin, ncallah. Ncallah, ak-as dɛan s ccifa, ad her cwayt. Wa, ya Rebbi ccifa, ncallah. Ak-as dɛan ɣa ttasi, ak-as dɛan s ccifa. Ncallah. Ha, niɣ ac ddeɛwa, mac as xan ijjen mara yeggwej. Mustajab. Mustajab, ncallah. Mustajab, ncallah. Ya Rebbi ccifa, ncallah, jamiɛ marḍa lmuslimin. Ya Rebbi, ya ṛṛeḥma, ncallah. Ya Rebbi, amin. Ayenni, wa aytmatneɣ, tɛezzu dduɛa, wa meskina. Amin. Wa qawmi aytmatneɣ, nɛam a sidi. Ha, ya ṛṛemman. Ha ṛṛemman, n Ayt Sidal, niɣ Bni Sidal. Bcḥal iga Mesɛudi nneɣ, bcḥal? 5 n ddrahem nhar-a. Amna Mesɛudi, cwayt n rmawet, aw mak. Rmawet, xeṣṣ ad tiri, ad tiri. Bac da Mesɛudi nneɣ, ma xeṣṣ ad tesmaḍ. Ya Mesɛud. La, ya sinu, ncallah, diri cwayt n unẓar. Maca lju yammu mxeyyar. Lju yammu itic ɣani rxedmet a Mesɛudi, lla? Itic matala zeɛma ṣṣaraḥa, ɣani rxedmet. Qess a Mesɛudi, ta qess, bismillah, ɛla barakat llah. Bismillah, aytmatneɣ, bismillah. Aqawem ha Mesɛudi. Iqeṣɛet-nni ha meqqrant, ha? Ma xni mar mussni ma yeḥfan, yeqḍeɛ. Yeqḍeɛ yak. Zid a Mesɛudi nneɣ, zid a uma, zid. Ihi, xa lmucahidin xezzan da icemmarra, xuya Mesɛud. Xeṣṣ ad tged ij uqessi, perfect. Deg umcan-nnes. Is nqal ci s tmaziɣt-nneɣ. Ṣṣbeḥ. Hiya ma ṣṣbeḥ. Ala tecna. Haqet aytmatneɣ, ha. Ma tecna ma wa tecnic, ha. Haqet, nɛam a sidi. Bismillah. Mac ǧa mliḥ? Mliḥ a Mesɛudi. Yalla ɛad, yalla ɛad qa yaẓem itɛal. Yalla ɛad. Ci nxaras nesteftaḥ. Iwa Mesɛudi nneɣ. Zeggur ɣawur. Tbarek Allah, tbarek Allah. Mliḥ Mesɛudi nneɣ, mliḥ. Wa, iwa, qa cway, cway. Lmuhim, tkeṭṭaḍ-asen, tbarek Allah, cwayt n tiqqest. Qa ixeṣṣ cwayt n unẓaḥ, uma twiya cwayt n ɛḍas, cwayt n tmarraɣt a Mesɛudi. Uma, ncallah, nayt cica ta. Taytmatneɣ lbni cica ta. Cḥal tga Mesɛudi ta? Tgi-ɣ-asen 5 duru ya Rebbi, cfa. 5 duru. Wa, taqect-a ɛawed tazeggaɣt, kif kif, n Bni Cika. Ttaman kif kif. N Bni Cika, wa, ha. 5 duru ya rḍel. 5 duru ya rebɛa, ya rebɛa, rḍel 10 duru. Kif kif ra tsenni, ttaman marra d ijjen. Mesɛudi aytmatneɣ, iwid nɛam a sidi, ttaman marra d ijjen. Timǧarin sekkwar. Timǧarin nɛam a sidi. Iwa, iwa, yesnda cwayt, ci nqaras n wa ṛṛbiɛ. Laranj-nni ǧa a Mesɛudi. Ima Lwiza, mic temsawal a Mesɛudi? Ssalmiya di Serwal mujud. Ssalmiya, ima Lwiza. Ma Lwiza walu. Ima ni s-tessaɣen, mic s-qqan ci nqaras, ini tgen atay, di rqhawi, d wina. S-tessaɣen, xi ɛeṭṭan. Xi ɛeṭṭan, wahi tmenza xi ɛeṭṭan. Qac tmenza xi ɛeṭṭan. Xi ɛeṭṭan, wah. Teɛjib-i atay s ma Lwiza, zeɛma ṣṣaraḥa yessayeḥ. Dini lbeɛḍ teɛjib-asen ɛawed s laranj, ammu. Teɛjib-asen ad sɣen ammu s laranj. Ihi, ma tettsuɣ a Mesɛud. Ta n Bni Cika ta. Aqawem aytmatneɣ nɛam a sidi, barba n Bni Cika, walḥemdulillah. A Bni Cika qa tɣa tammat n ci nqaras, n tammat n rxawa. Yeɛni meɛrufin tɣa tezzun a Mesɛudi. Tɣa umi tɣa yaman, tɣa yanẓar. Wa. Kulci mujud, bla ma Ẓẓun ajdad-nneɣ neccan cci. Ad neẓẓu ad ccen, wi ɣa yeccen ini dɣa yas. Wa. S lɛarabi nni ɣa ctin. Nican. Iwa ini beɛda zzect n Bni Sidal, mamec a Mesɛudi, tseqsid xas dinna. Zzect n Bni Sidal. Wa ẓriɣ ca. Nani jay 14, 15 alf, iɣra dinni cwayt. Ammu dinni ic n lax. Bni Sidal, tani Bni Sidal. Nani matala nqim beɛda mejmuɛin, inna yedra hada, ini jay 14, 15 alf. Tni rxun buɛak, qa twalim gin-as 12 alaf, tni qarya gin-as 11 alaf. Lweqt n zzect n lfarɣ, akk. Wa. Lweqt n zzect n ṛṛemman. Lweqt n zzect n zzitun, xud ṛṛemman. Ṛṛemman, nican, lweqt n laranj ɛawed. Iwa, kul lweqt s lweqt-nnes, a xuya Mesɛud. Kulci d amezdag a Mesɛudi. Ncallah ad yiri cwayt n unẓar, wa. Amni naz. bezzaf. In ca Llah ya Rebbi Mesɛud-inu. Rrawaj in ca Llah ad yiri, ad yiri. Ad yiri, min yectaben qa ad yas, ad yas. Min yectaben in ca Llah ad yas, ad yas. Ṣṣbeḥ, ya Rezzaq. Ad itcerq Sidi Rebbi, wa tessned rxa mani d ɣa yekk. Wellah aytmaten ɣilla wa tessen ca marra rxa. A Mesɛud, aytmaten ɣir ixeṣṣ a nbeddel lḥerfa, ixeṣṣ a yiri un coiffeur. Ma wani ɣella, min zir mqessin, maci min ixeddmen. Ixeṣṣ lɛamal sidi, ad yiri ijjen coiffeur, min daw bɣa yini. Coiffeur, coupe des cheveux. Coupe de large. Xunta iɛedder large, wa ǧi ba cheveux. Ma ca Llah, aytmaten Mesɛud, mani ma tari d afeǧǧaḥ, d afeǧǧaḥ. Wala tinna sqani maçon, le maçon, construire les maisons. Les maisons. D abennay, abennay. Tudrin. Niɣ taddart, les maisons, yeɛni niɣ la maison. Amenna Mesɛud. Iwa tbarek Llah, Mesɛud, ccit x tefransist-nni, wa gac traḥ zi lbal. Tafransist-nni tfennid xas. Ayt Lexmis, min dayna lmucahidin daxil lwaṭan, inni teɛjeb-aneɣ xmi tessawar tafransist ak Sufyan. Ma ca Llah. يطالبون عودة الفرنسية مع De parler français. Inna yaxmi kis tessawar. Iwa, ma ca Llah. Ssneɣ Fransa. Lmucahidin, wa ssaɣen ḥaja. Iwa, lḥemdu lillah. Bnadem teɛjeb-as cwiṭ la communication jar-aneɣ, twala lḥiwar-nni tilin jar-aneɣ. Ijj lweqt tɣuri, tuɣa lweqt n zzman, tuɣa tɣuri, mac as-qqaren, Mesɛudi, tuɣa mliḥ. Tuɣa aytmaten tɣuri, tuɣa ssɣaren s lmeɛqul. Umi tuɣa lehrawa. Sufyan, umi tuɣa lehrawa. Iwa, lḥemdu lillah ɛla kulli ḥal. Lmuhim, ya slam Mesɛudi, à la semaine prochaine. À jeudi. In ca Llah. Twaram aytmaten ɛemmi Meṣṭafa, ɛemmi Meṣṭafa, nɛam a sidi, yekkar zic. Ɛemmi Meṣṭafa yettekkar zic. Tḥeccem bac tekkar zic, ɛemmi Meṣṭafa. Sgud, da qqac kem d array-nnek. Marra s tawid lḥaja d lemliḥ, xec tekkar zic. Ẓer aytmaten lxalat-nnes. Ma wid d tnayen marka uḍir nhar-ani, twaliɣ wa couleur weḥd-s, wa weḥd-s. Mecḥal yegga wa rxu? Wa yegga 24. Wa yegga 24. Iwa nitati? Wa yegga 20. Iwa. Ṣaraḥa, qecɛeɣ-t-id ila tiwid tnayen marka. Min zi ma yemmi, ḥisseɣ bila kur ijjen d couleur-nnes. Kur ijjen d couleur-nnes. Win iṣebḥen yegga 24 duru. Tani tsemma 4 duru d zzyada. Ssifa qecwa, 20 duru. Xya tlata marka, hi tiwid ɛad. Tnayen marka, 20 d 24 duru. Ya wdi aytmaten tnayen, deux marques. Ɛlikum ssalam, 20 d 24 duru. Isem bis tgid ɛawed mandarina. Mandarina. Igga-sen aytmaten ɛawed aqwem mandarina. Mandarina, ɣadi ɛemman-nni, ih, qḍarrin, cu s-tijed bu ɛemman-nni, taqwem aytmaten ɛemman-nni. Qaya dra nsen, ha. Ttṣwir aytmaten, in ca Llah ad yili mliḥ, yak kulci yeṣfa, kulci waḍeḥ. Zi lixwan tferrujin dayneɣ di ttelfaza, qqaren marra min ɣa tgid ɛad ra nɣa ṣewwa, xeṣṣ ṣewwa ad yeffeɣ. Merḥba bikum, inas. Qa tferrujin dayneɣ di ttelfaza, wa ǧi ba di tilifun, msakin. Merḥba bikum, inas. Wallah lɛaḍim. U min tesɣa hini di Rifin ya Mḥend di Biljika, xḍi lintixabat, znini mbruk. Abḥan wa. Aya abḥan iḍ-nneɣ di lintixabat, min baynihum tawmat Muḥemmed Ḥemmuti, d lixwan dini marra. Abḥan, lḥemdu lillah. U ṣṣeḥḥa u lhana, in ca Llah. In ca Llah, win d laṣwat. Ay yesreḥ Rebbi. Ɛawnen-ten aytmaten, ɛawnen-ten, kcin-as nfus. Wala ccin ɛejben-aɣ lḥal, zedɛa kisen s nnajaḥ. Marra imselmen. Kul amcan. Maci mliḥ amenni, mxiyya. Mna xmi tbedda aytmaten ki jumas, neɣ tbedda ki jendun nɣnit, wa ssimana rxan. Mna mi tbedda xsen tbedda, yeɛni. Wah. Afus wa, afus wa. Ṣaḥiḥ. Ntakwaḍ in ca Llah ɣa ca n lmasail tiṣebḥanin. Nican, nican. Wah, ɛemma sanuya. Ɛemma sanuya ɣa zdat. Ṣaḥiḥ. In ca Llah s nnajaḥ marra imselmen. In ca Llah, in ca Llah. Ɛemmi Ɛellal, azem, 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 azem. Min das-n tgga, wa cna-sen mandarina. Cḥal dihin i tgga? Cḥal tgga mandarina? Tgga 20 duru. Aqwem aytmaten mandarina. Taḥt tbedder couleur, ha? Taḥt tbedder, nɛam a sidi, couleur. Ha, qed. Tuɣa tarbiɛa, ac txun, nɛam a sidi, tawreɣ. Agadir ufella. Cḥal tgga, tbarek Llah? Ha? Qecmin di wi yaɣ tiqqest. Min teqqar? Ini ḥeqqa, cḥal tgga di Bni Sida, ɛemmi Meṣṭafa? Cḥal tgga lmeɛlumat nican? Ijj n sidi nna zi ɣir umedɣar, twala zi Bni Sida, ini tgga jay 14, 15000 i litru. Yeɛni taqarad taqriban 70, 75000. Maca hni Bni Sida, la cqa, wa ǧi bu hni mbarat. 50000. 50000? Muḥal. Azedɣ ɣa tuɣa 50. Wah. Ala, gi 11000 ɛemmi Ɛellal. 11000 i litru. Gin-as dar ixwan 11000. Maca tecna, zeɛma ṣṣaraḥa ɣas tecna ɣa yeḥrem da di ssuq. Zeɛma ṣṣaraḥa, wah. Tecna, tecna, wah. Samir, Yusef. Ɣas nzect ṣṣaraḥa. Rxu d lweqt ɛawed nzect rxu. A Sufyan. Wallah ya mara wa ccit-nni a sidi. Numéro 1. Ɣac ayt Sidar aytmatneɣ, tafasit, neɣ? Wah. La tafasit, ɛemmi Ɛli. Wah. Aytmatneɣ, subḥan Llah lɛaḍim. Wenni ɣa testeqsid da di aytmatneɣ x zzect n zzitun, a c-yini ɣac tnayen. Ya tafasit, ya niɣ ayt Sidar. Necc qqareɣ-as Iɣzar Umasi, yak? Iɣzar Umasi. Jamal iqqar-ac lla qa zzitun, ma s-d-iwi zzitun nit. Ini yamin ɣac din illubiyan. 30 durimu. Zaytun. Llubiyat aytmatneɣ, cḥal i s-teggid? 30 durimu. Tbarek Llah, 1500. 30 durimu. Gaɛ cwit i tsaman ra nettat, ha? Gaɛ aytmatneɣ ci ḥaja i tsaman ra nettat llubiyat. Ṭumaṭic tegga-hen 10 durimu. Icekmal zzect i tessaɣed a ɛemmi Ɛellal, jjit-aneɣ rrif n wemmi, ɣa mumkin ur teṣbeḥ. Bra tafasit. Cuf, a Sufyan, cem d acu ɣa iniɣ, craɣ zzect, qeṭɛeɣ si xlin, walakin walakin iman zzect iǧǧan nnuqɛa ɣa umdin-nni, numéro raqem 1. Rbwar, rbwar. Rbwar, xu rbwar wa yeqqim, cḥal zeg umwan ẓrit-nni n rbwar. رقم 1 هو بني سيدر. Ya ma umi tamwan, cet cekkaḍ zzect-nnes, ni ma netga. Mustafa. Ṣɣari, nec. Hakak, wa. Ṣɣari. Wiɣ-d zzect ddwariya. Zid. Swaɣ-t akken i Iɣza Umasi. Nni ddwar taɛwer, truḥ deg tazdut, texruj, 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 ɣac tɣeḍ kan bqiyat waḥed. Wax. Tammant? Tammant? La, zid, wa. Tammant mani ma yeǧǧa taf ṭabiɛiyya cna. Mani ruksen, mani tammant n Cekran-as, Mustafa, wayni, wa tiri. Wa tiri. Mani ɛemmi Ɛellal? Mani tusabɛa n twurat? Snejani, kam Ḥusima, d Cekran yisawen kaɛa. Si Buxya. Xu ɛawed ɛemmi Mustafa. Ijj n ḥajet yemken kidi tazdayt. Zzect mara, ṣaḥ, anu din beɛḍ imucan di zzect tecna. Walakin mmi-s n Driwec iqqar zzect n Driwec tecna. Ya, wara ack merɣawa. Mmi-s n Ben Ṣeyyeb iqqar ɣaneɣ zzect di Ben Ṣeyyeb tecna. Mmi-s Qarya ɛawed Buɛag. Taqrat niɣ Ɛawi. Kur ijj lemri ma yeǧǧa tcekka zzect n tmurt-nnes. Ɛadi manayenni. Ɣamer netta. Ɛadi. Mara iqqar nec. Kada wexti Iɣza Umasi, ad t-neswa, ad t-neswa, ad t-neswa. Wa, ɣas n jewda, maci ɣas n bu jewda ɣa Bni Sida, la. Meɛrufa zi, u netta zi rebda Bni Sida tuɣa tiɣra. Netta ɣas zi rebda yetmahla tuɣa ɣas, tuɣa mi tuɣa tegda 25, 22 alef, tuɣa tegda ɣas 35 alef di lweqt-nni. 35 alef frank di lweqt-nni. Ad s-nni Sidar, ggin-as Sseɛdun, tufin raqem 1 hwa-t-nni. Walakin wa ccin ɣaneɣ Iɣzar Umasi, ṭṭurba-nnes. Lmeɛden. Ɛawed rad zzitun d aqdim, tɣuzi lɛad usbani, yezzu aṭas zeg wami, ṣaḥ. Anu rad zzitun, ifaḍ mara yezzu aṭas zeg wami, taqar ad ljuda. Wa yettetca zzect. Wa yettetca zzect. Wid iqarben ɣer iɣra. Necfa ncɣal u siwa kfaya. Awddi, qad aɣ-d-awin zzect di Spanya, nẓa mamec, nẓa zzect di Spanya, nẓa. Ati Ṛebbi nẓa, in ca Allah, wa diri cwayt usinu. Iɣzan Ɛebdelkrim Lxeṭṭabi, ɛemma. Iwa, lḥemdulillah. Lḥemdulillah ya Ṛebbi. Xa mawjud. Lḥemdulillah, ssmana rxan. Ya Ṛebbi nẓa. Yalla, gas taḥiyya lmucahidin marra. Wa taḥiyya i familya-inu, ameqqran, ameẓyan, mkur amcan. Amin, s kulci. Taḥiyya i imeddukar-inu, ameqqran, ameẓyan, mkur amcan. Taḥiyya i lmuḥibbin-inu, ɣadi tasen-da, u seg mxasen, mkur ma amcan. Mari ma ẓrin-ayi, siwḍ sslam i lɛalam. Marḥba zi sslam-nnek, حفظك الله. Ick ɛemmi Ɛellal. Cekkasen ilsem iɛizz, iɛizz wa yekteb wa nḥeddi jal, ya ṣḥab lxarij, yinni yissin, yinni wa yissinen, wa di Ṛebbi, in ca Allah, nẓa, ssujuɛ zzitun, ani isemma ad irkeḥ zzitun. In ca Allah, ya Ṛebbi, ad Ṛebbi yarxem lmasakin, in ca Allah. In ca Allah, in ca Allah. In ca Allah, in ca Allah, ad Ṛebbi yarxem. In ca Allah. In ca Allah. هذا وين أمو، أمو، أمو. هاي، هاي، هاي. Akc ad yeqqes. Ad gidis tmejjaḥt, mecḥal yegga Jamal? 66 duru. Tertara, iwa gidis 80 cna. Qamni zi zznuza-na. I zzect n zzitun ḍhac ttaman sɛadin. La. Ha? La. Wa ḍhac. Mecḥal ɣac dini men kilu, mecḥal? Mecḥal yewzen ɛemmi Mustafa, xay di cihi Allah, wa xaya men. Cangi ɛemmi Mustafa ma riḥ zzitun, maɛlic. Takcas. Ay rexḍihi di cna, wala la? Ay rexḍihi mliḥ, ɛemmi Mustafa, hay, hay, tuẓayt briya. Ha? Ay yessen. Ay gas zzect bac ad yebriya. Tbarek Llah, tuma tessehli am rebda. Kulci mujud a xuya yessehli nhar-a. Min ixeṣṣen a t-afen ɣac daninat. Min txeṣṣem aytma, iwa qa yemmu yetraḥ d rweqt. Rweqt ixeṣṣ ic ad tqewwmed rḥajet, ixeṣṣ rḥajet ad tegg deg umcan-nnes, huma iwdan ɣac das. Wa tjibu wa tzeɛmed ca, lla qa wa tisen ca. Cḥal tegga tam, cḥal? Tcirimuyi. Zzenzeɣ-tt nɛani s 3500, nhar-a qa tewweḍ 3000. Nhar-a aytma ɣa tqewwem tegga 60 duru. 60 duru i tcirimuyi. Ma kima ɛuccaq n tcirimuyi. I lxarat n tteffaḥ? Tteffaḥ wenni a Sufyan 1200. 1200. Kif 1200. 24 duru. 24. Merḥba bikum aytma-tneɣ. I l'avocado? Avocado yegga 50 duru, 2000. Iwa, aqc mliḥ. Cḥal tegga xuya ssehli di Merjan? Qa nniɣ-asent nhar-nni aytma-tneɣ, ya waxxa ad iḥbes Merjan, a sen-yeqqes rḥir. Lmuhim, wa iruḥ bu rḥir. Wellah lɛaḍim illa 6000 frank. Wellah lqasam aytma-tneɣ illa ggina 120, 6 yuru, 6000 frank. Di ssuq tegga 2500, yeɛni ktar zeg uzyin, ha. U tanita ɛad d ṭṭriyat, xzar mic tegga aytma-tneɣ, ha. Qa s-tekkes ammu, ha. Ɣzi ɣa daxel mic tegga, tarbiɛ, qqaren cḥal s-tekkes aqecwar-nni ɣa tessned ca, ɣa daxel ma d ṭṭri, ma wa tjibu d ṭṭri. I lxarat, ya mic teggan. Ṣafi, ɛla ḥal, yak cḥal tegga nhar-a? Tegga 2000 frank. Ccehdiya tegga nhar-a aytma-tneɣ 2000 frank. I llecci nhar-a cḥal s-teggid cek? Llecci yegga 16 duru. Iwa ssehli qa rxu kuruma, ma mca uma. Kuruma ijuma rḥajet tehwa, ijuma tqeɛɛed, ijuma rḥal ammu yegga. Ad yawi Rebbi yanẓa wayen i netmenna, in ca Llah. Ad yawi Rebbi yanẓa. Wa qawmi tfadel ɣa neɛdu tessa, in ca Llah, ɛad cwayt ubedjaɛ, ɛad unẓar-nni. Aw sir, anẓar-nni, ɛad xuya Muḥemmed. Mamec tjid? Mliḥ cani? Bixir, ṣeḥ. Amna Muḥemmed, taḥerrak, taḥerrak cwayt. Cwayt n sport, cwayt n sport. Mamec tjid a Muḥemmed, a xuya, mliḥ yak? Lḥemdu lillah ya Rebbi. A Muḥemmed, aytma-tneɣ aqt mliḥ, Allahumma lak lḥemd. Wa. In ca Llah ya Rebbi, ad yawi Rebbi ccifa, in ca Llah. Lḥemdu lillah. Ma yemma Zuhir-nneɣ. Wa txeddseḍ qa rqehwa, criɣ trajiɣ qa rqehwa umi qqaren Xawda. Xawda aqt di Hulanda, Zuhir, yak? Isem-nni ksiti zi Hulanda, iju bilac xan. Wa ixeddem, ila ɣ zihin nneɛcub, ixeṣṣ ad suɣ rqehwa, d rqehwa. Ad suɣ, nɛam a sidi, qa cḥal ttuɛseɣ, ttuɛseɣ 2 milyun u 700. Bac a zzays tekkseɣ kuruma cwayt, kuruma d ij n rqehwa. Cwayt iruḥ bu rḥir. Lmuhim ad sseɣ rqehwa, ad sseɣ. Wa, tawmat Muḥemmed yarbeḥ. Ad yas ɣaneɣ da, Muḥemmed Ḥemmuti yarbeḥ meskin. Lḥemdu lillah, qa bedden akis aytma-s, maci. Lḥemdu lillah. Wa, lḥemdu lillah. Lḥemdu lillah. Llah yeɛjeb-as lḥal. Itiri di Biljik. Irifiyen bedden akis ijendwen-nneɣ a Muḥemmed dini marra. Wellah lɛaḍim, iwa, c'est normal. Nniɣ-as bla mra ca n ijenda ṣebḥan, a sen-nekcef s tawmat Zuhir. Niɣ lla? Qa d umac a ṣaḥbi. In ca Llah, qa nniɣ-as aṭas, bnadem ixeṣṣ ad yexdem, ixeṣṣ ad iḥerrek. In ca Llah ya Rebbi. In ca Llah, ila qa bnadem ini xzar deg unbub-nnes, ad tecc aɣrum-nnes. Aqc ɛezzi Tiyib xa yeggwat. Ɛezzi Bu Tiyib, ɛezzi Bu Tiyib. Raḥ d ɛezzi Bu Tiyib. Aqc a tezzenz, qa yesɣa zzect a Zuhir. Qa yesɣa zzect n Bni Sidan. Qawm, wa. Wali ɣir nhar aytma-tneɣ ɣa d-aɣ-yini ttaman n zzect n Bni Sidan, cḥal tiweḍ ɛezzi Bu Tiyib, ra yessen ttaman. Ɛezzi Bu Tiyib, ttaman-nni mamec n zzect n Bni Sidan, tiɣra cwayt aseggas-a, yak? Tiɣra. Tiɣra, ṣṣaraḥa. Tiɣra. Cḥal tiweḍ a xali lḥaj? Iwa. Qa nniɣ-as jay 14, 15000, fhemni, yak? Aktar, ar 70000. Ar 75000 i Tebriqt. Ɛemmas wa tiweḍ amenni a Zuhir, neɣ? Tiɣra aṭas. Walakin s ttaman-nni ay aytma semḥayt, wa ḍhar cwayt yeɣra lḥal. Lla, lla, wa d Burɛib ijjen, rɛib din yessaɣen. Zzit ur ɣa yebda ad yeɣmi, qa tegg ttaman i zzect di ssuq. Walakin ɛezzi Bu Tiyib, qa mara yettban itgin-as 100000 di tmurt ad t-sɣen. 200000. Ma wani ɣla Zuhir. S ddaraja-ya qa yammu, aytma-tneɣ bnadem mara yegg-as lḥajet, nessaɣ-it. Nessaɣ-it. Nessaɣ-it, lḥajet kulci. Mi ɣa tiɣra ɣa t-id-iniɣ. Ma yemmi zzect, zeg wami xelqeɣ wa t-cciɣ ara, seg wass-a yebda ad qqaseɣ cwiṭ. Min yewqɛen? Iwdan, Iṛumiyen tgen ɣa cwayt ticraḍ, yammu tɛicen zzay-s sinin. Qa maci ḍaruri ɣa tced zzect, mara wa tcid bu zzect ma temmted. Walakin Ɛziz Buti twaḥsab zi lwejba rraisiya ɣa neccin ɣa ṣṣbeḥ wa. Aywa, rkas n watay. Tamarraqt, batata, uɣrum. Ṣafi, ṣafi, ixeṣṣ-ic zzect n zzitun, Ɛziz Buti. Ṣafi, ṣafi, ṣafi. Qqan-as tamriqt, tamriqt. Tamriqt. Nessaɣ, nesɣuyyu, maci sɣay. La waḥda ɣa tnayen i tafed wada ɣic d ḥaca tmenza. Kulci yemmet, kulci iṛuḥ. Ṣaḥiḥ, ṣaḥiḥ. Wid nɣi helken, helken ṣḥab lflus, ṣḥab tmenyat, nɣi lkubri. Itweṣṣel zi taddart, iqqar-as awen nqedda awen lebṣel, nqedda iyaziḍ, nqedda awen iselman. Wa, oya, wa Zuhir, wa, xid yaxa Ɛziz Buti ttijara. Oya, oya, oya. Oya, wa Zuhir, Ɛziz Buti. Mana ya xid yaxa ttijara, الله يهديك. إن شاء الله يا رب. نبدل الموضوع. Ɛziz Buti, ɛemmi lḥaj, nhar waḥed sérieux wiyak so. Maca Ɛziz Buti, baqa bini u binek, wa tǧi bu di zzect, wa hadi ay ḥaja. Lḥaja normalement, xmini tiri tiɣra, ixeṣṣ wa zzay-s tɛemma bu yas tǧi, maci tbani-d nhu di tmurt, lɛaks, lḥaja tara ɣa tiɣra, nta tzerɣ-as marra. Lḥaja, subḥan Allah lɛaḍim, nhar i ɣa tiɣra, ma wani ɣa xuya Muḥemmed, di ay ḥaja. Nhar i ɣa tiɣra, neccin i tɣansa. Lḥaja xmini tarxeṣ, wallah, ma yarin-as-d rexbar. Axu, ḥseb ɛawed iqqim 4 chur. Teqqim 10 ayyam i Remḍan, ad nsew. Xir ɛid ɛawed. Aseggas 30000 frank. Ad tsawren ɛawed xir ɛid. Lḥaja s lweqt-nnes. Lḥaja s lweqt-nnes, nican. Xu xir lweqt-nnes, cna ṛemman, الله يهديكم الإخوان. Aw caqqan ɣ dinni, سبحان الله العظيم. على طول العام. Ɛeddi swayt yiwen, wa smid ɣiyaḍ nɛad ɣawanas. Lmuhim. Sidna Muḥemmed, Sidna Muḥemmed, zzect awanas, maci s-qqan. Qqan ɣ dinni. Rɛid ameẓyan, rɛid ameqqran. Ya tgen rḥaba Muḥemmed. Wa nɛeqqer qaɛ wa d-isqaɛ taẓyudi, subḥan Allah. Sari dni ɣella. Aqi d nnaḍ ɛad Muḥemmed, wa tbeddi xas di qiḍun. Tamara, aqc Muḥemmed, qima sɛud walu, twarid li wuḍin. Amu tga ddunya ɛawed Ɛziz Buti. Amu tga ddunya. Ijuma da, ijuma da yanis. Ij n sslam, Si Sufyan. Wa. Ɣar Uliman, ɣar Dortmund, xaṣṣatan. Ṣḥab Dortmund, taḥiyati. Ɣar Münsterstraße, ɣar tḥant mani traḥ imeddukal-inu. Ntga-asen neccin ij n sslam iɛizzen. Ntga-asen ij n sslam iɛizzen. Iwa ncekkaṛ-ikenni. تحياتي الإخوان. الأحباب الناس، يلا، ظني تزهيرنا. أجي ربي يرزق خيمتنا. Ɛziz Buti, ncekkaṛ-ic. حفظك الله. شكرا، بارك الله فيك. ونكمل إن شاء الله يتبادر خمسة تغطية. Anẓa mamec. Anẓa Ɛziz Ḥmed meskin iqum mani qiqa nhar ssuq yetbadel ɛla qedd lḥal wa. Zir Mextar ma ǧat cacṭ-nni. Ǧat icwi ccay masala tawazal. موجود، ما شاكي جزء ذي صغار موجود عاد. Mamec tjid? Liḥcan. Ɛziz Ḥmed, mamec, Ɛziz Ḥmed, inna-c wa teqqim ca ttiqa, steqsiɣ di ssuq n Serwan. Steqsiɣ x zzect n zzitun, inna ya sidi confiance wa teqqim ca rxu. Skɛant. Skɛant Ɛziz Ḥmed, skɛant nharni, skɛant x zzect n zzitun. Ay, cmet ixef-nnes was. Zzect n lusyu ric izzenz. Ɛziz Ḥmed, meskin. إيه، ما يقول يا بحنا. ها هو قولي المشكل. يتقبل. Iqqar-ac والله إلا قاد الصباح. الصباح انت الله. Nni lmuckil Ɛziz Ḥmed, bnadem min ɣa yetjaǧa, x ij n ḥaja tessned billa wa tǧi bu ḥtta ltemmak. Tessned billa, yeɛni, cci nqqar-as wa tǧi bu garantie billa 100 di 100, cek qad qa والله إلا الصباح. Qa والله إلا كذا. Qad إلا ستينو، 15 Min ɣa yexdem? Anta wasi, mani sidi yiwi. Maca zzect n zzitun teɛjib-aneɣ Ɛziz Ḥmed. Illa ca nhar ɛeqreɣ ad cek tga ttamana, annahu tga 1200 tebriqt, 1300, ɛemmas wa s-teɛqir. Nniɣ-ac, tuɣa zzect, medden lweqt n tesmeḍ. Wah. Tuɣa texsant s uɣenja. Ih. Aɣenja ggan tawrmut. Tuɣa tejmed, nni? Tejmid. Tejmid. Qqaren-ac zzect n zzitun, yak, nni ǧa d'origine tejmid, am nisri. Tejmid, wah. Qqaren-ac di tesmeḍ, a xuya. Zzitun tuɣa tmenzi. Ḥaja teqlidiya, lbeldiya, wa tuɣa tmenzi, ra ddhen, ra zzit, ra daɣir, ay ḥaja. Tuɣa zi lweqt n zzman, tuɣa tnuzin ca. Tuɣa tmenzi. Xmis n Dzayer taḥt kebbant deg ɣebra. Subḥan Allah lɛaḍim. Melmi d-yeḍhar, mi d-yeḍhar tezga. Tuɣa kebbant deg ɣebra, bac wa diya. Iwa xir lweqt ar xu xatwan. 5000 i tebriqt. 5000, mecḥal? 5000, iyyih. Awa. Xu, qa zriɣ ddehn beɛda n trusi wa dar 10000 frank. 12 axi ittara, axi 12. Ittara 12 fi ddehn n trusi, axi Ḥmed. Wah, ya netta. Netta trusi. Ayen axi Ḥmed, dar ssi, mana ddehn n trusi ɣas raḥ. Rxwalik, 12000 ic ittara? Ittara 12000. Iɣra cwiṭ axi Ḥmed, zeɛma ṣṣaraḥa. Min da yesqeḥ di ddehn ḥuma ad yekk 12000? Min da yas? Qa wa d ssu'al. D afeǧǧaḥ. Itgenni, wa ɣas axeddam, wa ɣas walu, iga-s ttaman. Wallah lɛaḍim tesɣes 200 duru, win yesfeǧǧaḥ iga-s. Iwa. Umi frigo. Wa. Ijemmed-nni. Yaṣṣa. Ɣi taqqar, tawa s wadday, aman d iwraɣen qeɛden-sen. Ixni zriɣ qa subḥan Allah, tabriqt ha tessas la tessen. Nniɣ-as. Nniɣ-as. Nniɣ-as, acḥal ɣar yessiwel. Iqsas lḥal. Nniɣ-as, cuf. Nniɣ-as, qam tzewwaḍ aɣ-inni. Wa, qa yaɣ-ik ṣa, من غشنا, maci الرسول صلى الله عليه وسلم di أي تجارة، فما ليس منا. Ṣaḥiḥ. Tijara, bnadem ixeṣṣ tfaysi txeccica bnadem. Nniɣ-as, xu, cḥal ɣak lxu? Wa. Ɣak 70 sna, ma 75, ma teddaɛa 75. Amin ɣa yedda, Allah yehdik. Amin ɣa yedda. Axiruha, qa nniɣ-as beɛda ijj n Ɛezzi Ḥmed, ya waḥed di simana ad iseɣ meskin taddart. Itɛawad i uma-s iḍennaḍ, ya waḥed ad iseɣ taddart. Iqqim xer kwasi iɛemmed, iẓẓer, amut, ɣir as qa yayiḥ wa mɛan zzit wa itqeṣṣ cwiṭ useǧǧif. Akka ara fran, akka ara fran, a mul amana dda amantu. Aqc xuḍ waḥed temɣart-nnes, wa tǧibu ṭṭawa-nnes, wa tǧibu ḥuma tẓan taddart-nni. Alla, wa waḥed ḥuma ha tenḍren. Aqc-nni ɣac ad ntettaḥ ḥusn lxatima, wa, niɣ lla? Ad ntettaḥ ḥusn lxatima, wa, i wallah yetmaḍra. Ha? Aywa, Ɛezzi Ḥmed, qa twali ddunya ya qac mara tɛebba xaneɣ, waha. Ddunya. Wallah lɛaḍim, yetmaḍra illa tɛebba xaneɣ. صلى الله عليه وسلم، صحيح. Wah. Min ɣa yani, ɣa mara lmukt ḍaruri zzayt, zzayt. Qayni, inna-s, ḥemdullah, beɛda ɣir mukt wa tmenzi. Qal-ak tmenza, ad tili tujjar ssaɣent. Wallah lɛaḍim. La, nican, yari ssaɣent s tenɛacin. S tenɛacin, inna-s, ḥemdullah, beɛda ɣir wa tmenzi. Lḥaǧt i wa tmenzin, wa hiya d lmukt. Ṣaḥiḥ, Ɛezzi Ḥmed. Inna-s qa teswa ssuq ameẓyan. Teswa ssuq ameqqran. Tufa-s liɣra tessaɣ. Tufa-s rrxa tessaɣ. Wa tigi liɣra, wa tegga rrxa. Ṣaḥiḥ. Nican. Nettat lmukt tawi ameẓyan. Tawi ameqqran, tawi ijj n ẓiṭṭa. Tawi ttajir, tawi lfaqir. Ṣaḥiḥ. Xmi ɣa yemmet, qqaren-as yemmut meskin. Marra ntsemma xer meskin. Meskin. Waxxa ɣac ɣir yagran ddunect tkmer, ca sinin xa yemmut meskin. Yemmut meskin. Iwa ntettaḥ ḥusn lxatima, Ɛezzi Ḥmed, wa. Ayenni wa. Amin, in ca Allah, amin. Xari Rebbi xtar wenni netta. حفظكم الله. Akken wi ijjarb, in ca Allah, akken wi ijjarb, aytmatneɣ. Muḥemmed, amliḥ cani? Bixir, ṣṣeḥḥa, mezyan? Ac iḥfeḍ Sidi Rebbi lɛalamin. Wa qa wid lḥaraka, qa tɣi kter cwiṭ n unẓam ajdum nniɣ. Ssuq di tmurt-nneɣ qa teẓrim. Qa ra d azɣenɣan. Ha qa cwiṭ ubeǧǧaɛ. Ssuq lḥaraka di nhar n tnayen tili cwiṭ lḥal iḍɛef. Walakin lḥemdu lillah ya Rebbi. War d aytmatneɣ ɣer xtatmeɣ tɣtiya n nhar, ijj n taḥiya tameqqrant i kenniw. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.